Hnub sib sib nthe rau rau siab. Nws twv npaum no lawm kuv ua tiag, kuv tsis ntshai nws tiag. Nws muaj zoo npaum twg rog npaum twg nws khav nws yuav tsawm kuv khi los mas. Nws ceem kuv qhov nyiaj, kuv muab kuv cov tshuaj coj mus rau nws ua nws noj laiv es nws muab cov peev rau kuv, es kuv yuav tshuaj si rau nws coj mus ntsaws nws qhov piam nws xa kuv cov peev rau kuv xwb na. Nws tsis coj mus khav hais tias cov nyiaj yog nws khwv los nws muab kuv no kuv li has mas. Kuv khib npaum no rau saud. Ib yam tias thaum es lawv tsis tau nrov ces, lawv tsis tau nrov ces lawv tuaj es kom lawv nrov, tab sis mas zaum no lawv nrov lawv muag tau khoom lawm ces lawv rov qab ua phem los kav liam lawv ua lawv es yus ua yus qhov zoo xwb os. Hnub no kuv rhuav rhuav nrug cov Hmoob ces yus twv tias kuv mus tiag, kuv tsis ntshai nws li tiag. Kav liam os niam hluas, ua neej nyob es kuv rhuav mus nrog cov niam Hmoob es tsis muaj siab ntsws li koj hais na, es kuv thaj xav hais na. Yus ua zoo zoo es kom yus khwv tau nyiaj. Tsam no koj ntse theev koj tuaj hli tag ua mas. Muaj peev xwm laig kuv sab tes laig kuv peev xwm ntse. Muaj tseem naj hnub no tseem naj hnub muab kuv tej tshuaj coj mus dlaag teb dlaag chaw nyiaj. Luag tej mob nyuv tag luag hais tseem tas luag xav nrov luag thaab nws. Dliv tuag tshaib ntxwg nyoog ko. Txog nws los qhov pim lwj lwj lwj. Hnub no hli tus hluas nraug mam li qha has tas ob caug nyiaj kws kuv xa mus tog hli nrag npeeg zoo lug. Tub yog hli mus tsoob Moob cov yawg nrag es Moob li muab hli ntshav ua hli li thov ciaj thov tug kuv xa ob caug nyiaj mus pab los hli tsis dlhau. Es Moob tuaj txug hli lub fooj ces hli dlhau lawm. Vim yog kuv xa nyiaj mus pab Moob tus yawg tub tsis kam pab. Kuv lo lug tag nrho nyob rau no hli ua tag mas. Kuv xa hli cov duab sib tsoob npuav Moob qau tuaj kuv tu lug. Hli ua tag kuv tso tag tawv. Kuv twb tso fwm nrov thoob ntuj lawm tab sis hli cov mas hli tus txiv laug pum hlo mas poob ntsej muag xwb los yog hli tawv tag na. Hli cov dluab kws hli tus hluas nraug xa tuaj rau kuv tu lug no, hli tsis tej yawg no tab kuv npuav qau kuv twb tsis tau thaij li hli npuav qau hli thaij rau kuv tso. Tawv tag kuv tso tag. Es teeb meem thaum xub ua ntej ob hnub es nws twb tsis nrog koj nyob yuav cas meb ho rov qab muaj teeb meem no na? Tsis paub na, dlaab tuag khib nyiab ko lug laig kuv peev xwm xwb hnub no ua phem rau kuv koj ntshai nws los. Yog koj twv npaum li ko koj tuaj tom tshaav taj no, koj tseem ntshai tuag koj tseem tuag tom koj tus txiv laug lub tsev zoo ua tsi. Dliv ko koj cov nug tub tsis thwj koj, koj kwv kom piv tuaj thawj koj tus txiv laug hab tus ntawm no tom koj, koj los chaw tuag, tub tsis muaj leej twg ntshaw koj lawm mas. Kuv ua koj ntshai koj, koj yuav ua kuv tuag fuam cheej ntag, ntshai koj tuag fuam cheej ntag xwb. Kuv mas neej tsaa yeej tsis koom tsoom kuv lawm tab sis ntshai tshuav koj koj lam los tsis yuav, ntshai koj lam tsis muaj chaw tuag tom koj xwb hos. Koj tawv npaum twg los nws cov duab nws npuav Moob qau los nws cov duab nws tsaa pim dlub nciab rau Moob.